fu ka ka ni yɛn niŋ shɛm maa domi o ni niŋdi shɛm maa wula ka n mi lahi mi ka n yɛn niŋ. Oi, ndo, yinim naa Doo maa yɛli o ni a bɔri loori ni o shi o ni niŋ binshɛɣu kam tahi ŋɔ maa, maa mi na yi di loori. Eh, o lan dan ta ka a zaŋ chaŋ, yaa yi zaŋ o dali duu. Dama ma o bi saɣiri ka n chani shɛli polo. Ka chɛ ma ni a yɛl o ŋuna, m mi lee ti yɛl o ka o bɔhi ma ni ya ka n yɛn zaŋ li chaŋ zuɣu, di yi ku paai yiŋ, ni a lan kana yili ŋɔ. Min yiŋ maa chaŋ o bi tabila gooni. Yi mi o daa kana ti ti kira o shɛli. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Amama! Amama! Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Wula bɔ ka i ʒiya niŋda? Ba man kana. M ba ŋɔ yɛla paai tariga. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Oi! Niima! Nyini n-ye nɛma ŋɔ maa? Oi! Oi! Niima! Bee dunia shɛli bɛ ni yɛri la n-ti ni yɛn yiɣisi maa? Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. N tiɛha ti ni yɛn kpɛla yinyɛriga ŋɔ. Wula ka a chɛ a binyɛhiri bahi laa? Ka a zaŋ a zaɣim na ti ʒi yili ŋɔ. What? Subhanallah wa bihamdi. Kɔbiya nina ti ma. Nima. Wai, man ku tooi liha, ku tooi liha. Chɛla, chɛla, chɛla. Annabi Lutu mini o niriba la n-daa niŋ tuun biɛ shɛli ka turi maa Naawuni dahim ba la. Din ka a lan zaŋ na ni a ti biri n yili ŋɔ maa bɛ o. What? Sallallahu alaihi wasallam. Kalu inna lillahi. Kalu, kalu, kalu inna kalu kalu kalu. Jama di zaŋ di zaŋ di zaŋ a tuun biɛri kpɛna n ti wuhi bia. Di zaŋ a tuun biɛri ku biɛri ku kuli miri ka napɔŋ la noli n yili ŋɔ. Wo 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 wai wai chama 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 chama. Hey nyama. O yi lan kpɛna yili ŋɔ n mina n bala. Ni karim yaashiri ba zuɣu yaashiri wal Qur'an hakim innaka lamina mursalina ala siratal mustaqima tanzil azizu rahim ni tanzil koman ma unzura abawun qawmin gafiruna ala hakal qawli ala asari fahum la yu'minuna idza samau fatarati wa idza nabyaru sirat wa idza nafsu shurat alamat ma kadamat wa aharat Yoli yoli shanu wa ma adrika ma yomi dini. Ai wa wi. Shegiya banza. Jɔnjɛnda doko Shegiya. jɛnjɛn. Naawuni zuɣu ŋɔ n ŋɔ ka anab Lutu daa niŋ ka Naawuni dahim tiŋgbani maa n-lɛbigi o mini eh, ya ni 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 zilisi ni ziliji ni sitimanim zaa niŋ gbunni. M ba ma vi ka a dihiri ma maa, o yi kul kana yili ŋɔ ka. Oi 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 amaama amaama Naawuni zuɣu amaama lɛbi zaŋgale wa. Oi Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Zaŋgale wa kpaana asaboni deeya. Doo ŋɔ yɛla paai tariga. Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Bɛ tɔhi yirimo maa n kula tɔhi yirimo di zuɣu ka zaŋ tani ʒee n vili n zuɣu danja a bi nya n zuɣu ni danja danja amaa a yi dandi yi polo bipuɣimbila maa ka doo ku saagi o kɔbo m mini o ku be duu ŋɔ ni o ku zaŋ doo na nti di n kaɣilim Ka o gbuna ŋɔ nabi ka di ni nabi shɛm ŋɔ, gbuna ŋɔ nabi ka ku ka o paani ŋɔ. Biɛɣu yi neei n yɛn niŋ alaafee la, n suhu laɣiŋ hali doo ku yi polo na. Eh, amaama, a yɛn ku ma mi? Amaama, di zuɣu ka n niŋ bini ŋɔ ni n zaŋ sa saanboori ŋɔ maa din chɛ ka n chaɣi bi sabili maa. N yɛn zaŋ li mi sa kpe Naawuni ni yihi o yi daŋ polo. Naawuni ni yihi o yi daŋ polo ka o kana nti kpuɣi bia ŋɔ kuli. Ka ka n vuhi eh Chooboy hey Chooboy hey Chooboy hey Chooboy hey Ni sa bini ŋɔ saanboori ŋɔ ni sa di zuɣu ni sa saanboori maa zuɣu Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn ni sa di saanboori maa n ku yɛn zaŋ li mi ti sa soli maa zuɣu Chooboy hey Chooboy hey Chooboy zuŋɔ hali kasitili gba ni kpe Ayirimo, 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 ti ni toya ayirimo, ayirimo, soli ŋɔ zuɣu ka nachimba za garita. Naawuni zuɣu ni sa saanbɔri ŋɔ zuɣu. Yi bi sa saanbɔri ŋɔ, sheeji n-nyɛ ma m-bali. Ni sa saanbɔri. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. N ku mali bia, bia viɛlli ŋ-ŋɔ, ka doo ku saag o ka o. Biɛhigu ni, kpe n-gili ŋɔ n-nyɛ li. Ka n kuli yu ni doori kuli kana n-ti ku sali. Naawuni gafara nachimbili kam ŋun yɛn gari kpe Naawuni zuɣu n-nyɛ saambɔɣu ka baŋ ni a maama n gba n gba pa bɔri o yi n gba pa guhiri o yi daa. Sa saambɔɣu maa n-chaŋ ti chaŋ n-ti ʒiya guli li m mi ni niriba ni kana m mi ni niriba ni kana. Doo ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda, Dokurjɛnjɛn. M ba ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda, Dokurjɛnjɛn. Alaafee. Domi ni kpɛna maa alaafee. Ee a bi sa sambɔri. Ni sa sambɔri maa mani salima. Din wuhiri ni a mali di n mali di kɔkɔa na a zaŋ ti di doo ŋun mali alibarika. Aba mani n bala malila Naawuni deela suhigu. Woi Dama n wuliya pam n suhusuhisi hali Pope sani Vatican n chaŋya suhusuhisi. Vatican. Vatican. N chaŋ ni maa sususi ni Naawuni ku larigi ma paɣa bimaŋli kaman a dapali maa, ka Naawuni ti di niŋ ma amaama Naawuni zuɣu, ka Naawuni ti di niŋ ma katari maa. Gagashi, Amaama ŋuna Naawuni zuɣu ŋun yɛli ni amaama bi viɛla, m pɔha ka jiŋ zuɣu, o yiŋ zaa m-bi viɛla. A bi nya ni na lihir o shɛm, man liquidate mi ʒiya maa. Ka poora ka o buɣ o. Naawuni ni niŋ o shɛm ka a lihir o maa. Wa luya. N-tɔ. Wa tiya yaŋɔ nim yɛli maa. A yɛn ni kookoo tia. Wa tiya. Man ni tooi gbubi o viɛnyɛliŋga. N-ŋɔya, a nya a ni yɛli shɛm maa. Di kɔŋko chɛ ka m baŋ ni n daliri lari maa shiri nyɛla nyini. Aba, aba, aba. A ko ni tooi gbubi a maa maa. Domi a ni baŋ ni nyin n simd o maa, ŋɔ maa wuhiya ni nyin ku kamina ni imansili ni yɛda ni nimmohi ni vim. Oi, ni vim, di yɛn nua, ni vim. Naa niŋ a barika niŋ a ni. Tɔ amaa a fa lee niŋla di yɛtɔɣ shɛli di m bi bɔhi a mi a di a yuli. O n yuli Lukumanu. Lukumanu. Oi, anabi Lukumanu. Anabi. Lukumanu. Yuli Lukumanu. Tɔ amaa a yi boli ma Lukumanu yiŋɔ a ku nya ma. So ku baŋ a. Naawuni zuɣu so ku baŋ ma. Bɛ ni mi ma yu shɛli nyɛla Banchi. Banchi. Banchi, o la Banchi. Ee Afa. Naam. Di so piɛɣu ka bɛ daa zaŋ niŋ a suuna bee bua bee gbana. Labisi ma yomyom n-je ni m bɔhi niriba ni ka o saɣi ka o gba niŋ lala. Domin ka piɛɣu ka Lukumaani maa anabi so yuli n-daa bala. Bɔla Lukumaani ka a lee bi bo ni Lukumaani kpe ka anabi Lukumaani aliheri bee o daanfaani kpe a ni ka bɛ ti booni la banchi ka a saɣira. Ka piɛɣu ka bɛ daa zaŋ niŋ a soli di yɛra nyin di yɛra n suhu ti yiɣisi ka n niŋdi investigation nyin po Naawuni ka a yɛra yi bi ŋme a kurili shee je nyaŋ m ba bihi ka piɛɣu ka bɛ daa zaŋ niŋ a suuna. Baba niŋ suɣuro. Ihi a ba a ba piɛɣu ka o daa zaŋ niŋ a suuna bee bua bee noo. Yɛma ŋɔ piɛɣu. N ŋɔ piɛ maŋli gba ka piɛbila ka a bahi shiri ku di wahala n dɔɣi yuli bola Lukumaanu anabi Lukumaanu ka bɛ ti booni a banchi ka a saɣira bɔɣa lo to a nyɛla sheeje. Baba niŋ suɣulo. Ihi sheeje bili n-nyɛ a ka a ʒiya ŋɔ a bi mi mi. Sama n-kuli. Ŋuni mani n-nyɛ sama n-kuli. Ihi n ŋɔya mani n-nyɛ sama n-kuli to zani ma zani ka n yɛli a yɛtɔɣ shɛli. A yuli banchi? Banchi gbarigu bee banchi duya? Baba niŋ suɣuro domi ni yɛn ni banchi maa. A piri bi gbuna. Nyama n yiɣisi gbaagi a kootu ŋɔ bin yɛrila so yɛla ka nyini. A chɛ ka so yiɣisi pam n sa sambɔri a mi ni da plywood maa shɛm. Plywood maa ni chaŋ di zuɣu kapinta maa zaɣisi ma n-tibi ka n chaŋmi ti dali so sani n-sabi bini maa pa ka a ti kana ti yɛli ni a yuli banchi. Naawuni ni bɔhi bia maa Naawuni zuɣu a bee n-nyɛ o? A nya bia ŋɔ yi zaŋ o ti a, a bi chaŋ ti lɛbigi o lab o ko, to a ti lee lɛbigi o kpe n-chi ti o. Baaba niŋ suɣulo ka lala. Bee nyin di lɛbigi o wulijo gba. Baaba niŋ suɣulo, niŋ suɣulo ka n yɛli ti gbunni. Banchi maa bi yila shɛli paala tiŋgbani zuɣu daa bi kpa banchi tuma. To nimaani ka n nyɛ banchi maa dama man daa nyɛ di coordinator. Bɛ daa lan ku tooi kpuɣi tumtumda di pala bɛ nya ma mi. To nimaani ka n nyɛ di banchi ŋɔ maa ka ninvuɣ bili nya ma. Ɛhii, Baaba sɔŋ maa so tiŋa. Ɛhii. Pa ninvuɣ bili nya ma ni tuui tuun shɛli kɔŋko. Oi, a wum ni you will laugh. You go smile n tuma. Billahi karim. Ka tuun bo ka a lee tum ŋɔ? Pa tuun bihi n-nyɛ li baaba. A nya baabu daa ŋɔ ni? Bɛ voori gabiga. Bɛ voori mi maa. Naawuni zuɣu man nyɛli chaamani. A takuleta o, tiku o, bo o, di ku tooi gari. Man dee yi kuli lifti mi maa, wa pun jɛgi zani. M bi yi tahi la wada ka a yi bi zani. Woi! Din ŋuna bi tin ya la so yaa ka ni nyini. Mi voobu shee ka a be? Ɛɛn, mi maa, mi maa voobu shee, man nyɛli chaamani. A ba bee nyini? Naawuni zuɣu mani. Oi! Yasin wal Qur'an al-hakim innaka lamina mursalina ala sirata mustaqima. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Oi! Hee, jɛra. Naawuni ni bɔha. Oh. Naawuni ni bɔha a yaannim na hal nti paag a. Ai, baaba. Bɛn dee bela ni'ima ni, Naawuni ŋun boon ba ni niɣima. Bɛ mi bela muɣisigu, Naawuni pahim ba muɣisigu. Naawuni zuɣu, Naawuni ni chaɣi Ebola. Naawuni ni chaɣi Ebola gbaag a. Wui! Baaba, niŋ suɣiro. Mi voobu ŋɔ ninkura tuma n-nyɛ li ka bɛ zaŋ li ti ninkur so ŋun lan ka yaa ka o kana ti vuhiri li ka nyari biɛlabiɛla dira. Ka nyin nachimbila ŋɔ kana ka m minila paalɔt. A shee a vuhirila mia, bia ŋɔ a ni tooi yili o mia. Din ku niŋ ka mihi be a yiŋ ŋɔ, a ni tooi yili ninsal bia mia. Naawuni n-woligi ti mina maa, yiɣisima. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. To din ŋuni yaa Naawuni sɔŋ tuma maa wumiya hali yɛn zaŋ paɣa ti ka nyini ka yɛn zaŋ paɣa ti n liha n lan liha wula viɛnyɛla a bɔri ni mina ŋmɛ ta bee ka wula viɛnyɛla ka a bɔra yi ku niŋ bachi fari bachi fari nyin doli bachi fari maa na naba kamani siifu maa chɛla n chaŋ Naawuni zuɣu ka pala a lihiri ma m po Naawuni ni wuhi a ka a baŋ ni shee je nya. Bachi fari, bachi fari, bachi fari, to doli bachi fari maa chaŋ. Shee je yoli ŋun gbuni polo laani ka bi ŋmaali o chuu ŋɔ. Ka ni bɔha, Oi, naa Mandeeni shiri yɛli ni a ti yɛn paai yiŋa Ebola din guun na ti kpe a. Shee je bili daan guuri wa n-ga n shiri ku niŋ yuun chira awɔi dɔɣi bia ka di laɣikara nima ni ka o ti ʒiya ŋ-ŋɔ ka ŋ-ŋɔ ka a chaŋ ti zaŋ a gabigi voobu na ni a ti zaŋ gabigi yilo ka n kpe ya. Bɛ sanbood ka a zaŋ zali amaa nyin tahila ka lala nim ti kpɛri na yili ŋɔ a bi naan ti kpɛm a saha kaman deli a zaa. Oi amaama ka n ti lahi zaŋ sanbood gba ti zali ka ti nyɛla kpiin yini mini yɔɣisi ni binyahari n ti kpɛri na yili ŋɔ domin man bi baŋdi soli maa Kaman di kul lihiri yaa maama Naawuni ni lariga gbin shɛŋa ŋɔ maa din tahi aliheri na yili ŋɔ ka ti gba yubu niŋ. O. John Janda, Dokuru Janjan. John Janda. Afa. Alaafee ŋuna. Alaafee ka. Suhupiɛlli lahabali ka a zaŋ kana. Suhupiɛlli. To mbo a maraba yaa. John Janda. A signboard ka n nya. Mbo. A signboard ka n nya. Oo. N mi ni nya a signboard maa. To. Di niŋ ma suhupiɛlli pam. To. Ka n kuli yɛli ya yi chaŋ n kuli doli di naba na. Haba. Din nyɛ ni bɔhi kpɛna kpɛ ŋɔ. Ai ma sanboori maa kpɛ maa ni nyɛ soli zuɣu maa di zuɣu ni sali shɛli maa man ku mi ni ŋun kam yɛn gari a bee n yuri maa n nyɛli dole n nyɛli oi di ŋuna maraba Eh. To. Sambɔri maa yɛlimi ka di wuhiri n-nyɛ a ni bɔri ni a zaŋ a bia n-zali shɛli shɛm. Amaa ma bia maa kuli bɛ ma mi yili ŋɔ ka n ti nya kaman o ni biri kaɣindi shɛm maa yi bi nya doo ka o bo o laabira ta doo mi ku tooi gbubi paɣa ban ti ti yɛn bii m-bala. It's true. Ka n ku nya baari lɔka maa ni be shɛm maa ka n lihi kaman shee saamboori Oh kanna. yes, oh yes. M bo o Naawuni ni yahi na maa m paɣiya pam. Eh. To. Afa ka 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 tum ka tum bɔ ka a dii a Okay, a bɔhi a a mi ni wum. O nyɛla baaba chɛra. Baaba? Eh, baaba chɛra n-nyɛ ba. O ka di kpɛm pam. To. Ya ŋɔ zaa vuhirigu n-kani ni tooi chɛ m baaba chɛbu fee. Yes, a lihi ba shɛm maa, ya ŋɔ kpamba zaa n-chɛ ba ti tuugi. Jom Mama ti tabili Atamis, bɛ zaa bi mi n yɛla. Ma Atamis ŋun kpiya, ka Yes. lihi a lee paari o gbali ŋɔ nti chɛr o bee o ni daa na. N chɛli yuui pam. Man chɛli yuui pɔi ka Atamis ti naan kpi, ka Jom Mama gari ʒini ŋɔ. A ba John Janda, a bi lan baŋ ma yɔ. N to, a ni yɛri ma yɛmaŋ maa mi n ku tooi lan baŋ niriba, domi man gba zaa ni paai shɛli ŋɔ maa kpamli beni. To di chaŋ a baŋ. A daa yu a ti yu bolli yulibu pam ka bi baŋ ma. Amaa daa nyɛ bɛ zaa, bɛ zaa, bɛ nyaŋ zaa kpɛma. Wula, wula kaman wula bɛ nyaŋa. A gba daa ŋmɛrila bolli maa. O, ka di kpɛm pam. Namba ala ka a daa ŋmɛra? Number 5. Number 5. A bɛ bɔŋɔ a bɛ jɔna bɛ bɛ a diɛmdi mi. Maa nyɛ Rovi yuli maa. Ka Rovi di ŋɔ? A ŋuni m-bala a lan baŋ maa. Rovi! Jɔjɛnda. Wai! Rovi! A ni ŋɔ. A bi nya. Wai gu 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 atu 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 atu. Wai! Naawuni zuɣu mani m-bala. Gu gu. Nyama nyɛ bɔɣiri maa. Ti daba ayi ti daba ayi. Na din juuya pam. Juuya pam ka biɛla. Wai! Naawuni zuɣu nini ni yɛn taɣi ti mini kotokoro a ti mali bolli paaki kurili ŋɔ ni n yɛla Kaladan Park. A daa kabi ee o yuli maa o pukunti a daa kabi o pukunti luhi foon ni ka so paagi ha ka bi zaŋ o yihi. Wai! Ka di ka chɛ a yi di niŋ ma la yɛltɔɣa ni bi baŋ ba maa. Ee ee chɛ n ŋɔya di pa taali a nyɛla bia maa. Wai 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 wai. To amaa din chɛ ka m bi baŋ a maa maa mi taɣibu kana. Ka n ŋɔ ka a gba daa be. Di saha daa na pɔra ka na kuli ne. Domi a ni bili kɔbiri ŋɔ shɛm ŋɔ maa daa ka kɔbiri. John Janda. Oi! Yi daa mali koochi yɛriga. Oi! Ka o tireeniri ya hali. Ma di chɛ ka yi daa mali yaha maa. A yi jɛra, oi baŋsim ŋuna o daa malila o zuɣu ni. Di lan teegi a lijɛra ŋun yaa. E ta ka ka ŋɔ yaa. Eh dimsiɣu di Raufi di ni bɔri shɛm nyɛla. A nya a maama. Nir kam ŋun kana ti bɔri a maama, zalikpana benimi ka di zami nyin dee yi saɣi ti lala zalikpana ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a yɛn zaŋ o mi gari so bee n-taɣ a. To ka mi ka a ti lihi a ni yɛli ni baaba chɛri nyaa ŋɔ maa, lala zalikpana ŋɔ maa m bi baŋ a mi a ni tooi li bee? Domi amaama nir kam ŋun yɛn zaŋ amaama nti kpɛh o yiŋa bee nyin ŋunkam yina ni a niŋ o amiliya, a yɛn boli amaama yaa n-naag o yɛlli kam. Ka bo n-gba N kahi n taaliya mini leefinim yɛlli kam, binshɛɣukam ni bɔri ka a kahi li. N kpuɣi m min o zaa kuli, domin man bɔri ni n gbib o gbibiri suŋ. N di bia maa wahala pam. Masa, Naawuni zuɣu yɛn yɛli ni di a maŋa wahala shɛm. A ni zaŋ ma chaŋ Naarimo gba ka bɛ ti ti ma shinkaafa kaba yoli. Jɔnjɛnda, dokuri jɛnjɛn. So din kul beni nyɛla A yi ni tooi zali kpana maa, n lee ni baŋ ni a ni bo a maama ka bo n gba, ka n lee kuna ti lihiri sɔŋda. N nabdi ŋuna maa mina ti ka ti ka taashin hankali shɛli. Wanche wanche shɛli mi bɛ n kana dinni. Di zuɣu a baŋ ni nyin dee baŋ ni a ni dee a ni kpuɣi m mini o zaa. Di mi na n po Naawuni ka ti zaa ni ti yɛn ti kpi n-dɔni gbali shɛli ŋɔ maa mi na ka yɛtɔɣ shɛli. Di zuɣu di pa chaɣ n-dee chaɣ m-bol o na ka a gba di nya domi a bi nya a ni a ni tooi deei zimbili ni tooi be kom ni ka di zuɣu chaɣ chaɣ n-dee chaɣ m-bol o. Di ka problem. Amama! Amama tu! Kamna ya, mirim na, kamna. O Amama ŋuna ma mini ku lihi o, n-lihi o, n-lihi o, n-lihi o, ka ti lahi niŋ ma kaman A ka reverse. O di ka reverse gba o di nyɛla bɛ niɛŋ n-naan niŋ o zuu. Di kuli niŋla bini keeji zaŋ niŋ n-yuundi m bini. Mba ka a mini saha ŋɔ lee bala Maraba, ka a maraba. ti yɔri varila. N ku tɛhi suhu kubu maa n-ku dari kuhiri ŋɔ. Oi! Hey, ja n suhu m-pali Rauf eh, puhimo puhimo. Oh, that's nice. Eh, RTU. N yɛrila Tamale United. Eh, yini nimbi di a nimbi neego. Bɛ daa mali bɛ number 5 ka bɛ booni o Rauf Idi. Ŋuni m-bala. Rauf Idi. Oi! N zuɣu ma ba n-zaŋ Black Star. Black Star ni ku yɛn chaŋ Egypt, bambɔŋɔnim zaŋ ba chaŋ. Oi, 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 Rauf Idi. John Janda. A nya ŋɔ, a ni di nya maa. O di luya, oh. You fine. Too much. Silimiinsi n-yɛli ni if you if you see You go ask. you watch. Yes. A nya a nya maa di niŋa ka a chɛl o li. Oh, no, no, no. Eh, amaa lihiri o nyin lee mani laasabu. Oh, John Janda. Eh, ni yɛri maa. Di pa niŋla biɛla ka a nya a ku tooi baŋ ni man dii bala doo a baŋya amaa a ni di bi baŋ zaa. N ŋɔya maa mi ni chɛ n yɛla kpɛm pam a ni ku kpɛna ya n yɛlimi ya bia ŋuna maa mi bia ŋuna ka o hankali bi zooi di zuɣu ŋun bi mi din nya di zuɣu man pun tɛhila n suhu ni ya pɔi ka a ti yɛn zaŋ o yi ka pɔi ka a ti ti yɛn deei yi naai binshɛɣukam ka a mali o kuna n na n-chɛ ka a zani kpe ka o baŋ binshɛɣu din nya. N ku bɔrimi ni a yiɣisi kaman n ku yɛli shɛm maa n-niŋ binshɛɣu. Maa mi training shɛli daa beni ti bɔra nyama nachimbili ŋɔ shee ŋun mali yaa o a yɛn kuli doo ŋuna a kulila ŋun ŋun mali alaafee ŋun ni tooi zaŋ a chaŋ so waɣinli amaa a kuli ŋun jia bi yuura a bee n yurimi a ni kpalim pa koli pumpɔŋɔ. Di zuɣu dee Rɔfidi n di ku bɔri a ku niŋ ma exercise shɛli ka gba dihi tabili domin ni lihiri di ŋmaai ʒiri di bi lahi ŋmani nyini m-bala. Di zuɣu ni ku bɔri ni a ku niŋ yɛtɔɣ shɛli ka a maama ka ti zaa dihi tabili kaman yaa boli ŋmɛri kurili n-shiri nya di zuɣu. Ka di pun ŋme a ŋarim a bi wum li. Tɔ. Di wahibu doya ka buɣisiri kaɣili. M-bo. Yes. Ŋun ka yoli mi bi ʒɛmdi yobila. Madalla. Di zuɣu yiɣisi Yes. John Janda. Guli m-ma o. John Janda, dokuru janjan. Fidi. Oh. Eh, afa. Janda. Nyama, masa. Masa. Janda. Masa. Eh, afa. Zama. Zama. Ka shifo ba? Ka ŋɔ nyɛ shifo. Ma o yɛltɔɣa yaa. Ai! Ma ti ya maa ni a yɛn boli a ba China nim booni la m ba Shivo. Ni wula? Ka wula ka yi ti lan fɔhifɔhi ʒiya la? Alaafee. Yɛlimiya Dagbanli ka wula wula China tiŋ maa moo eh yɛlimiya Dagbanli ka yi malila shɛŋ waachi waachi wumbo. Chɛi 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 n ŋɔya m ba Chana niŋli chɛi chɛi maa dibaayɔbu. 胆胸担担担，我的走路就是发的胆啊！ 徐峰， A yab doo ni daa yɛn kpi, o ni daa kpi di, bɛ daa bo o salin shɛŋa, a banim daa bo o salin shɛŋa je, ka bɛ daa bi mi bɛ ni sɔɣi li shɛli. So naa yi saɣi, lala salima maa, dini n-di a ba nyɛvili. Bahinzuɣu n ku bahili ka a zaŋ li juma. Bahinzuɣu n ku bahili ka a zaŋ li juma. Bahinzuɣu. Man gari ka tiŋ dam n-chaŋ ti puhi dahili ni o bia Salima domi yi zaŋ ti naan zuli ti o zuɣu m mi nyɛla n gom li. Hey! ye, niŋ ma ya darin kpala, niŋ ma ya ye, niŋ ma ya darin kpala, niŋ ma ya ye, niŋ ma ya darin kpala. Ban tum tuun shɛli din gari ŋɔ, a ŋɔ yɛtɔɣa bihi m-bala. Ai, a yi ŋɔ naa maa gba yi tilla, o kani. Yi ŋɔ naa to ʒiya tuma na bela tooni. Ai, ma yi n-yɛri ka ti na tooni. To din karindala na beni. Dama zuli maa mi ni nuu ni ka di yɛn kpi. Ni kpaŋkɔna bɔŋɔ. Naazuu ni yɛli, Di be nyaaŋa. Ŋun lee nya? Ŋun lee nya bɛ di ti yɛra Ŋun ti na ti to tia ka. Ai kai! Ŋun lee bi nya ma? Tindaan paɣa barigu maa, di zuɣu ka ti boli ya ŋɔ maa. Ti doli di vihigu hali ti baŋ sababi maa ni yi shɛli polo na. Di sababi di yi yini ban ʒiya ŋɔ sani. Bari ŋɔ maa ni ku ʒiya ya shee n-tib o maa, shee n-tib o. A ŋmari ʒiri pam nyɛ ŋun bɔŋɔ. Jɔnjɔnda guli ma o. Jɔnjɔnda dokuru janjan. Fidi. Eh afa. Jɔnjɔnda. Nyama masa. Masa. Jɔnjɔnda. Masa. Eh afa zama. Zama. N ba ŋɔ yɛla pa tariga. Jɔnjɔnda dokuru janjan. Eh ar ar a niŋ binshaɣu maa naa zuɣu di gbaai ma vi pam. Eh amaa paɣa suɣulo yaa. Di niŋ ma muɣisigu pam ni n ni lan boya na ka a ti nya alaama shɛli ŋɔ maa. A dihitabili ni nyin shii nyɛrila o fi. Oh yes, oh yes, oh yes. Jɔnjɔnda. Eh, a mama. Cheesi ma yisi kpe. Kpɛmiya. Eh, di niŋ ma muɣisigu pam. Kpɛmiya. No, ni zo kuli bo. Eh? Ye ni zo chaŋ. Eh, nyin labina. Jɔnjɔnda. Jɔnjɔnda. Dokuru janjan. John John. Amaa ni bɔri ni n yɛla shɛm yaa. Oh yes. A nya a ni niŋ binshɛɣu maa. A ni niŋ binshɛɣu maa. Oh yes. Eh, man ka a tuma. A mi yi tuma ka lihi ma so ba. Naawuni ni tu a gba. Hali Naawuni yi bi tu a, salinim ni tu a. Naawuni yi bi bɔh a, ŋun ni bɔh a ŋun ni bɔh a. Ya ŋɔ tiŋgbana, a napɔŋ yaabu kam bɛ ni bɔhi li. Naawuni ni bɔh a. Domin n ku zaŋ n private zali ka nyin kana na ti kabisi o yingin. Man private car yɛn saɣim. N private car ka nyin kana na ti wurim di gear box o. Oh Janda, you bore me paa. N bo bala nya. Hey nyini, di nyɛ bi yɛrili mi yaa. Naawuni zuɣu ni lihiri n kɔbiri ŋɔ maa ni paligi maa. Naawuni zuɣu a baŋ bi yɛrili. A nyiri vɔɣu kuli ŋmahim ka naɣila bi nyiri vɔɣu. Ka a kana na ti to o ma n zaŋ n private ti a ka a wurim o gear box o. N zaŋ o ti a ka a wurim o gear box. A ni niŋ binshɛɣu maa pilaya ŋun mi niŋli. Di yi nyɛ nyini n-nyɛ Raufi Idi, Naawuni ŋun di chaɣ nti nya anab. Naawuni zuɣu ka Raufi Idi nya. Lemi zaa maa. A pa Raufi ka ihi ŋ-ŋɔya ka zaa n-nyɛ li, ka zaa n-nyɛ li a gbini kahim ŋmahim ŋ-ŋɔ ka naɣilabili gbini, ka zaa yɛtɔɣa n-nyɛ li ni bɔri ni n ti a lahiba shɛli nyami ka nyini n-nyɛ Raufi Idi, domi a ni niŋdi a ni buɣisi bini maa ka tɔri li a shee polo ni yaa ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ka binshɛɣu ka a lo. A bɔrimi ni n zaŋ bia maa ti a ka a zaŋ o kuli nti pɔmpi wurim o, m mi ku pɔmp o. Man ni di laɣ shɛli niŋ o ni gba, Naawuni zuɣu din tooi mi self-contained zaŋ a niŋ. To chama ti ti mali seezi filim ti ni bɔra maa mi. Ya ti ti mali seezi filim n yɛrila piɛto bila ti ti mali buluu filim ti ni bɔra na ka a ti niŋ a shee polo. Chama n ŋɔya di saɣaya. Man mina case naa maa. Hali di yi nyɛla nyini nyɛ Raufi di gba, to Naawuni ni bɔhi a mini a yaannim Oh, you zaa. bore me paa. Chama, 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 n ni kul yɛri a yɛtɔɣ shɛli m-bala. Shɛje daan duur a nyɛ o di bi ŋmanila bɔga so ŋun daa kana ti a, a, bɔga so ŋun daa kana Tamale ŋɔ ti ŋmahiri niriba fotonim la o so a. Lala bɔga maa so a. Ninsalinima ŋmari ʒiri Raufi di yili ŋun di zaŋ Raufi di yili na ni o ti ŋmɛbu ku ee amaama maa. Gafara chɛ. Wai. Wai, marhabi, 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 marhabi. Sapashini. Marhabi. Oi. Oi, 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 oi. Eh, ne. Ka wula wula n taba. Ah, chaŋ tuuli. Oi. Dagbamb ni boli shɛli chaŋ tuuli la. A nyɔ di bi ŋmana so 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 ringi so ringi maa. Eh, eh, maya. Eh, eh, Dagbamb maa ya na noli be binshɛɣu ni. N yaa kuli darisiri mi na. Wai. Ai, to ka kpaɣilana. Ka wula gbali maa yaa zaɣisiya. Oi, ayo a gbali maa yɛltɔɣa yaa. Wula. Ma duni maa. Duun kurili n nyɛli. Inshallah. N to amaa naa n gafari di mali sochi. Lala. Oi, a mali aniya. Oi, safa shini. Inshallah. N yaa kuli chaɣ n dolisi na n di. Wula di ŋɔ bini ŋmara ŋmara ŋmara. Yili maa binkɔbiri maa, chaŋ chaŋ. Buhu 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 chaŋ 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 chaŋ. Jɔnjɛnda. Dokuru janjan. Ŋɔ timbo. Laa ka buhi maa be. Aka. Wai ma buhi ŋuna bɛ ni o gari ninsala. Na yi ŋɔ buhi ban ba. Ŋun gari ninsala. Kai. A chiriba. N yɛli ya. Yɛli ni ni yiri na n bi hali n bi kpa dundoli. Wai wai wai. Eh di zuɣu yaa. Eh ni lahi labi yiŋa. To. Eh n paɣiya pam. Ka yi o sakɔrɔ maa yaa bi sani ka ti lee. Agugu ma man ni ʒiya ŋɔ wai biɛɣu ŋɔ ni man ni di binshaɣu n ku to hali tɔɔfi gba n ku tooi lahi mɔɣi. To a na bi shiri. Wai na a chiri na n sɔŋ tuma yaa. Tin de tin nya taba. To haba. N ba ŋɔ yɛla pa tariga. Jɔnjɛnda dokuru janjan. Wula! Wula! Ah! N ba ŋun tum ma tuuni ŋɔ. Nura! Ah! Eh, eh, jɔnjɛ na to. N ko ma ne kpaŋ kpaŋ ŋɔ. Nuba pa tɔɔrɔ yɛn tuma kpaŋ kpaŋ. So mi kɛra yen wa kɔn kɛra. Ka yi wusa ni kpaŋ kpaŋ. N pa ŋɔ ka kɛra na ti paai ye. Wa kare. Di ku tooi nura la. Ah, nura. Di ku pa ŋɔ kpaŋ kpaŋ ŋɔ ye. Nyam nyam ŋɔ la. Wa. Doo ŋɔ yɛla pa tariga. Jɔnjɛnda dokuru janjan. Doo ŋɔ yɛla pa tariga. Jɔnjɛnda dokuru janjan. N ba ŋɔ yɛla paai tariga. Jɔnjɛnda Dokuru janjan. Jɔnjɛnda gafara. Jɔnjɛnda dokuru janjan. N baŋa n kpaŋgbali maa ka a paana ti ŋubiri n kpaŋgbali maa din ka a paana ti ŋubiri maa. Di taha di chaɣa so yiɣisira. Chaɣa so yiɣisi. A chira a mini lomam kam ta. Bole nyɛ a kpaŋgbali. O a chira yɛn ka de kpaŋgbali pa n saɣa so ka a paali yira ka ka di bala ka tu hali bole nyɛ kpaŋgbali. A yɛtɔɣa yɛli ka yɛli ŋɔ. Kara ŋɔ ya a kpaŋgbali maa mɔ. Ijɛni bala. A kpaŋgbali maa nuzaa kpaŋgbali n di nyɛli bee nudirigu kpaŋgbali. Chaɣa n baŋ nuzaa kpaŋgbali n di nyɛli bee nudirigu kpaŋgbali. A ku tooi bɔhima la. Naawuni zuɣu to ʒiri ka A ku tooi bɔhima la. Nudirigu kpaŋgbali ka nyɛ zuri bee nuzaa kpaŋgbali ka a zuri. Nyin kom mi bin kɔhiri kpina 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 luɣisa yaŋɔ. Man guli ba man di pala n dama na man guli mi n kpiri n gɔri maa bi yaba saba a di ŋuni kpaŋgbali maa niŋdi maa. N ŋɔya ayi naawuni ni di bi zaŋ bin gbaai fiɛba luhi n kpɛm. Bɔzuɣu. A liri ma mini yiŋ maa. Kpaan nyaŋ gbali n di nyɛli bee kpaan lɔɣu gbali? Kpaan daa. Kpaan daa. Kpaan daa gbali n di nyɛli bee kpaan nyaŋ gbali? Kpaan daa gbali ka a zuri bee kpaan nyaŋ gbali ka a zura? To n bɔri ni n yɛli ya, ya man mi chaŋ kootu ni nyini ka bɛn gbaai kpara. A ʒiya, a ʒiya a kpaan gbali maa. Ka a mi ko m-mali kpaŋ ya ŋɔ. A ko m-mali kpaŋ ya ŋɔ. To ŋmaligi kuli a ya ŋɔ. Di chɛ ka binshɛɣu ti niŋ a ka bɛ zo a kuŋa. Inshallahu. Dindee nyɛla n kpaan gbali ŋɔ ka a ŋubiri ŋɔ. Eh? N yab din ku bahi. Doli tin ka yɛli ka ku bahi yuli. N yab zaa nyɛla yi zaa yi nya n kpaan gbali maa wun paali yina. N lihiri ba, bɛ lihirami ka a paali ŋɔ na. N baŋ ba niŋ baŋya ni nyin paali inshallahu di nyɛla nyin paali kpaŋgbali ŋɔ di kpaŋ ti yaa nim sani di ya ban gahim sani bin dɔn tiŋ ka gahim a zuɣu ni ka a di ka nyu ta a nyiri vɔɣu polo bɛ ka ka tiri gaari ɔfisa nyiri vɔɣu bɔ ka a yɛn wuhi ha Jɔnjɛnda dokuru janjan. A mali kpina maa ka daa nyini gari ee sadanim kpina. Jɔnjɛnda Sadanima nyini dokuru gari. janjan. Yɛli kam ŋɔ yɛli ŋɔ ku bie. Dagbaŋ yɛn ni zaŋ di tama zaŋ ti mi kpariba kpariba bi wuhiri tama. Nyini kpaŋ kpaŋ baba ka zaŋ chaŋ ti miri bɛ jɔnjɛnda maa. Kpaŋ gbali maa. Di pa saŋ sɔŋ a wuli pa. Kai a nya kpaŋ gbali. M ba yaa ya saŋ ka n dali maa. Ah kai. M ba maa ka bɛ zaŋ bindirigu sali kam n kaai ti pirigi paai kpaŋ gbali. O yaa zaŋ ka a dali maa. N ni so zaŋ ti. Din jɔnjɛnda kpaŋ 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 to bi saɣa maa yɛn saɣasi kpuni n ʒɛya maa n ku diri la mali din kpaŋ maa ka lee zaŋ di saɣa maa n ku luri buyi zaŋ bahi ni wula N ba maa kama n yɛn paai. Ka yɛn paai n yɛn kama a maŋli n ku tooi di saɣasi kpuni la ka a ka ti kpaŋ gbali ni wula Kwa ana jenda. Jɔn jɛn. Ah, yaako. Woo. A ka kpɔn a yi. Yiri yi ma kpe. To mi ŋun wuhi n dali kpaŋgbali ŋɔ luɣushɛli ka yaa mi daa kpaŋgbali maa. Eh? Doo ŋɔ yɛla paai tariga. Jɔnjɛnda dokuru janjan. Marhabi na na oi oho ka gɔrim baŋdi bɛ wala oi kasa man na nyama da da dabiɛm gbaai ma eh dabiɛm ni tooi gbaagi eh din an yɛn ni ku kana maa eh a maama n so gbaala a maama hali n ti paai tariga kaman a maama n so ni gbaagi o shɛm maa ka yim ka nya a maama hali mini tɔg o zali ka o zaɣisi zani. Tɔ! Ka di ti niŋ ka tari ka n garita Ka nyɛ sanbood ni zaa n yili ŋɔ sambani. A yili ŋɔ sambani. Wai. N wuhiri ni a bɔri ninvuɣ suŋ. Do suŋ. Ni a zaŋ a bia maa zaŋ ti ka yɛli a yi di ŋuna din niŋ kaman na mini pun mi ŋɔ maa chɛ ka n dii kana nti yɛl a ka a zaŋ a maama n-zaŋ ti ma. Nyama, Naawuni zuɣu m-ba Jɔn Jɛnda, a zaŋ a maama n-ti ma. N nyɛla ŋun yɛn gbubi a maama n-gari hal nyɛ maŋmaŋ ni di yɛn gbubi o shɛm. M-bo! Domini n nyɛvili chaŋmi ti gbahi bia maa kaman nyama daabia nyama ka n lahi nyɛ yili yiinda. Baŋ nya. N yiinda yila. Wai. Wai. Di zuɣu di bɔri ni damla. Hey, gafara yisima yisa ʒinima ʒinima. O ʒinima. Wo dina nyɛli. Ashe baŋ nya fa. Ai. To nyama a nyɛ ni ʒiya ŋɔ yaa. A nyɛ Sherifu Gaali. Sherifu Gaali. A nyɛ Mama Rams. Eh? N zo so gba beni ka booni o ni Maliba. Mbɔŋ. Maliba Ulman. Mbɔŋ mbɔŋ. Ka bɛ yiini yila. Naawuni zo n so gala n zɔni hali ban zaɣ yino kam yi ti nya ba binshɛɣu kam na mali ni yihi taba. To mani ʒiya ŋɔ woi n bɔri yila yɛltɔɣa pam. Nyama a nyɛ Fela ni daa kana Tamale ŋɔ. Fela Nigeria yili yini la o ni daa kana Tamale ŋɔ tinim daa nyɛ ban daŋli kpɛbu. Nigeria Fela Kuti. Fela Anikulapo Kuti ŋuna wuhi o yuli di yɛn bin bɔɣu. Man yɛla din wuhi ni di Oi Fela Anikulapo Kuti yɛltɔɣa ka n yɛra maa. Oi din ŋuna din ŋuna ti bi yɛ zuɣu suŋ. A doli yila. A nyɛ ya Fela Anikulapo Kuti n-nyɛ Prince Nigo Mbanga Nigeria puuni yili yini ka n kaani maa n-nyɛ Youssou N'Dour n-nyɛ Salif Keita n-nyɛ Humu Sangare man bi diɛmdi bi yila ka Ghana kɔŋko yila ka man bɔra di zuɣu yila ŋɔ n naari yɛtɔɣa fa Naawuni chɛra. Nyama hali a ni yi bi tiɣi kaman ni yɛl a ni baŋgi n-nyɛ ma maa, ma ni tooi to biɛlifu ka amaŋmaŋ baŋ ni kaman ni yɛri ma ka naŋgban polo ŋɔ n-di nya. M-bo! M-bo! Ni niŋ zuŋ gari naŋgban pibili. Di nyɛ shɛm. Nyama, mani n-nyɛ bia ŋɔ naan bɔra, ka bɔh o, M piri ba, a yuli boondi bo? Ka o yɛli ma, Oi, n ŋahi ba, n yuli boondi la amaa ma. Ka m bɔh o, Nyama, yi din ka a lee kuli be ka na ʒi nya? Ka o yɛli ma, Nyama, n yila m ba Jɔn Danda yiŋ na. Kamani. Allahu akbar. Kamani n daa zɔri mani ko kana a yili o dundɔŋ ni yɛltɔɣa kama na ko kɔɛ. Di lan yili zaŋ sɔŋ. Di lan yili domi a yi ni maa yaa a chɛmi ka n teei yɛltɔɣa shɛli di zuɣu yaa yɛltɔɣa shɛli din naɣ beni a nyɛ n dapali ŋɔ maa amaa man nir kam ŋun yɛn kpuɣi amaama Zalisi m-beni. Lala zalisi ŋɔ maa, a yɛn kpaɣi a maama ka bi tooi doli lala zalisi ŋɔ maa, a ku tooi, a ku nya, a ku nya soli n-kpuɣi o. Di zuɣu din beni nyɛla, ɛɛh, a nya a yɛn kpaɣi a maama yaa, a yi yo a maama daasarachi m-puhi ka niŋ yɛlli kam kahi leefi. Shee a puhim gba yiŋa n-yo n daasarachi ni yɛlli kam kahi taaliya ni yɛlli kam m-boma ka lee bo ti zaa naŋgbanyini ka n kuna ti gbubi o sɔŋ a. Dama amaama ni be shɛm maa di pam ma ni nir kam ku tooi gbubi o. M mi bɔri ni o be luɣili kam ka n nini ŋɔ pa o zuɣu. Domin m bɔri ni amaama ti kpɛla alizanda. Ya ŋɔ mi yɛda lan kani. Doo ni tooi ku yina ŋɔ nti zaŋ o chaŋ ka di ti nyɛla a yaa yooi maa di zuɣu. Nyin dee baŋ ni a ni saɣila a zalikpana maa, a baŋ ni a bo amaama a ni bo ma domin bɔbu n-ku bala. Domin a shiri yɛn naai gba yɛlli kam ni a kahi ti ka ti zaa kuna ti be a yiŋ maa ni. A nya o ka amaa di kuli bɔbu n-kuli bala. Di zuɣu a saɣi li. Naa zuɣu maa mini a ka yɛtɔɣa shɛli. John Janda, Dokuru Janjan. Ɛɛ, m ba John Janda, a ma mini Dagbaŋ ka ti be ŋɔ. A ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, bɛ ni dɔɣi ma hali ka man mali ti yiɣisi na ti baŋ o, man na ʒi n-wum lala yɛtɔɣa. Ni doo bo bia ka bo o ba pahi ŋa chɛ ti wulahiri bɛ zaa, man na ʒi n-wum li. A na ʒi n-wum li? To ma din ka yɛn a ni na ʒi n-wum li maa, a bi gɔrimi. A ni ŋɔ gɔna ti yi nya saanboori kpɛna ŋɔ, a bi baŋ ni bɛ bɔri la. Dokuru janjan. Di ni bɔri ni n yɛli a yɛtɔɣ shɛli, a ni na ʒi n-nya li maa, to zuŋɔ mi a wum li ka nya man ni yɛri yɛtɔɣ shɛli m-bala. Hal m biɛli o, m piriba o, nir kam ŋun kana ti yɛli ma, a di yɛn ŋmanila a niŋdila kɔmandiisi ma bee n-gariga. Man ni ku bɔri shɛm maa ka m bɔra. A baŋ ni a ku bo yaa ka a yiɣisi yi, di bi, man mi na di pun ʒi taba ka n daŋ nya a. A ku saɣi la a di ŋuni yaa. Di chɛ ka n yɛli ka yili ŋɔ nim yina. Di saɣiya, di saɣiya, di saɣiya. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Dagbaŋ biya ni kaya n-nyɛ ti zuɣu miligi ni deei. Oi! Domi ni ʒiɔ Naawuni bi mɔŋ ma, ka ninvuɣ jɛŋ nyam. Oi! M-bo. Liɣiri wula ka di yɛn di? Tɔ! Ka di ʒiya ni m-bo a maama ka bo a pahi. N ʒii zaa kuli yi yiŋa, n yiŋa ka yi ti beni kaman yuuni niriba ayi maa zaa. Kaman muɣisigu shɛli. Di zuɣu a zalisi maa, ma ni deei li. To ŋɔ ka to Naawuni zuɣu a nya yaa din sɔŋ afa a ni chana maa din sɔŋ a yuli. A nya mani ni ʒiya ŋɔ ti tudu ŋɔ zaŋ gbaai yaɣili ŋɔ n-zaŋ gili ŋɔ polo ŋɔ ha. Upper region mini N tɛha. Lower region zaa. Man bi nya ŋun beni ka bi mi a. A ku bɔhi ni a bɔrila gentleman. Gentleman? Hal bia kam ka a yi kuli bɔhi m bɔrila gentleman, o kuli yɛn gbaala a nuu ni n-ʒi a na nya. M bo! M bo! Ai, ai magana ya kare. Magana din naam ma to n ni bɔri so nya. Amerigo, Amerigo go. Amerigo, Amerigo, Amerigo go. Amerigo. We are moving forward, we are moving forward, we are moving forward, we are moving forward to. Eh, n waya. N bi yuri ŋɔ suhupiɛlli n-chɛ ka n niŋ la. Mahiya, suhupiɛlli ŋɔ ni tooi chɛ ka a niŋ. Nyin ka goora zuŋɔ yuun tuha yuun kɔbisi yuun nyin ka goori ka yi bi nya ka ti nya zuŋɔ maa. Eh? Zuŋɔ maa ku yɛn zaŋ chaɣ a suhu ʒiya. Jude ma wa jude lo Jude ma wa jude sodo tele ma gble hɔntɔ sodo tele ma gbe sode ntɔ. Ahosifo me sa fe ziza le xɔmɔ kɔtakpla masive tɔ ini tsa lo gbe eya tɔ ni gbe lo ini tsa lo gbe eya tɔ ni gbe lo. A nya ni yini yili shɛli ŋɔ maa, a yi gbe doo yi ti nya suhupiɛlli. Lala yila ka o yiinda. Suhupiɛlli tiri gbali ni bɔɣu. A niŋ a barika niŋ a ni. A nya a yuli maa. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni. Man ku yɛn chaŋ ka ti yihi m ba maa labi ka kpɛhi Honourable. Ka di ka di boli wula? Honourable John Jenda. Allahu akbar buta. Sami Allahu liman hamida din na ka di ni. Naawuni niŋ a barika niŋ a ni di nua. Di zoya a nyɛla paɣa maa naa maa. N nyɛ paɣa maa. Na a nyama so n-kani. Dunia ŋɔ so n-kani. Ŋun kam yina ti yɛn niŋ ma yaa, nyin dee ni ku yɛn lan booi ka boma maa, Naawuni zuɣu maa, mabia nyɛla Di chaɣiri Musa, man Kpiɛɣu n-zala soli, man ni ni be n yili ŋɔ ka niriba kpɛri na yili ŋɔ, man ʒi n-zali so soli, yiɣisi ka n zala soli. A nyɛla paɣa maa. Jude ma wa jude lo, jude ma wa jude, solo tele ma gble hɔntɔ, solo tele ma gbe soden tɔ. Ahɔnzibu mi zaza zilzala hɔm, kpatakpla ma shi betɔ, ibi chalo gbe, eya. Oi. John Jenda, Dokuru Janjan. A ka barika nyini. Ninvuɣ yoli n-nyɛ a nyini. Ninvuɣ fini n-nyɛ a. Ninvuɣ fini n-nyɛ a. N tɛhi so ni yi ŋɔ bɛ bɔri ninvuɣ yoya. Bee bɛ niŋ kpaanjo ka bɛ yɛn bo balibu, ninvuɣ fina ni ninvuɣ yoya balibu. Bɛ yi yaɣi nyɛ jɛnda zuɣu, bɛ ku lahi nyɛ ninvuɣ yoya. Mani yɛli lala, mani yɛli lala, a lee taali ka yi yɛli lala. A ni yɛli shɛm di bi maani nir ni yi vooti buyi la, ka bɔɣu niŋ. Bunahi, bunahi, jɛnda bunahi ka n vooti. Wula zuɣu ka a zaŋ a maama ti doo ka kuri kɔŋ ni a yɛli ti, Ti di nyɛ a dɔɣiri kpamba? Oo, ti ti yɛli yɛli yɛla ka a ti yɛli ni, Tɔ, tɔ ni zaŋ bia maa ti doo m-bee n-yɛli ba n-nyɛ bɛ ni yɛn niŋ shɛli. Di viɛla, a zaŋ o ti doo maa, di viɛla. Di viɛli zaa. A ni bi paai guli maa ŋɔ maa, di ni zabira bee? A guli? M mini tuwa m-beni. A ʒi, a ku tooi tuma gba. Ka m mi ŋmɛha. A ku tooi buɣisi li. A ni tum tuun shɛli din nyɛ vi tuma, daadam ni ku saɣi niŋ binshɛɣu. A ni niŋ li maa, ka daa a ni niŋ li ka kuli ʒiya maa, wula ka di be a? Bɔ lee wuhi ka a yɛli doo maa ni doo maa yi kahi ma maa, ŋun kahi maa gba? Ŋmani ŋɔ. Nyini, nyini. Ni n yɛlimi ni lala doo maa yi kahi ma, ŋun kahi ma. Ŋun kahi ma. Ka a mini a maama zaa kuli ti be doo maa yili maa puuni. M ba ŋɔ yɛla paai tariga. Napaɣila shiri pun yɛli yɛlli ŋɔ ka di ka ti o o mini ka o yɛri li shee zuŋɔ ni kai daa n. Ka a bia yi kuni doo yili ka a doli na ti lihi o sɔŋ doo maa, di tahili nyɛ dini? Alo! E ka fee here one. Di ka taali. Di ka taali. Di ka taali. Di ka taali. M ma n ku tooi paɣila ŋmana bee n ku tooi sola shinshɛɣu ka di neei. Tooli mi. Yɛlima ka wum. Jaja, ban bɔri ni yɛla, a ni tooi paɣi shinshɛɣu, a mi ni tooi so nɛma ka di yi kam a ni tooi niŋ. Hali dooni gba n tooi kpe. Di pa taali. Bɔri di na n ni tooi kpe dooni gba. Kpɛm dooni. N ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka a yi niŋ ti pa wum li n-zaɣisi, ka dol a maŋmaŋ kuli yili maa ni, ka yɛtɔɣ shɛli kam ti kana nyaaŋa, nyin ku mira yihimi nuu di puuni. Dama zaa ni ka ti zaŋ chaŋ ti niŋ so shaawara, amaa man yɛla ŋɔ n-nyɛ n nuhi n-nyɛ n naba, n nuu lahi kaani. N nuu kaani yaha, kuri mira a yi ti lahi nya ma a yili ŋɔ, nyin bɔhim ma m beli, a daa yi naɣ kuli a kana yi ŋɔ, bɔh a bɔra. N nyɛ ma yi ŋɔ, nyin bɔhim ma. Cham. Yi bɔri bia gba m-bi haayiri biɛli. Nyin tariti ŋɔ ŋɔ ka n yi ka biɛli man haai biɛli. To ni n zaŋ o ti zaŋ o zaŋ o ti biɛɣuni ni dol o kuli zaŋ o ni dol o kuli hali ni kuli ti paɣiri ŋmana di bi lahi nya a ŋuna a fi kasi. Mani ne sun ŋun yaa kama a gba nira a kuli nyɛma maa tuulan daa kuli nyɛma a daa baŋ ni ni ne sun ŋun maa mani. N poya maa doma a sa gba a yi ka o kana maa o sa duɣu duɣu la ni haali nyɛma ka o ku ti ka n ku lahiri ka n puuni ti biɛla. To a yi ti ku nya ka n bi chani shɛli. A ku yi o ni zaŋ ti ti ka a yi o ti ka o zaŋ ti ti nyɛma ka n ku lahi lahiri ka n puuni ti biɛla. Nyamiya eh a yi ti ku nya ka n bi chani shɛli ka kuli be duu maa to n mini o m-bala. O o pona o naakira o yɛltɔɣa. O gabiri ma. Maa nyɛ di zuɣu ka n pun yɛra maa a ma paɣa ŋɔ niŋ suhupiɛlli pam a baŋ lala domini din chaŋ yɛli lala ŋɔ maa aliheri m bala dama ninvuɣ yino kɔŋko shiri ku be yili karili ŋɔ ni ka sokam pa o zuɣu maa di bi viɛla di zuɣu ni bɔri shɛm yɛtɔɣ muɣisiri shɛli kam din ku beni nyin chɛ ka n dee ka m baŋ domi a ni kana ŋɔ maa sani n-nyɛ a fɔŋ ŋɔ ni Di wumdi niriba yɛltɔɣa. A baŋ lala ŋɔ? Bari ka a wumdi niriba yɛltɔɣa. Hali fɔŋ ŋɔ ni so yi ti kuli kana ni o ti zaŋ a ʒili n-yɛla fɔŋ ŋɔ ni nyɛla ŋɔ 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 nyin baŋ ŋɔ. A kpahindi maa kuli nyɛ ni bɛ fɔŋ ŋɔ ni a yɛn ka m baɣa. Zaɣ piɛlli zaa m-bala. O mini a yɛn go n-kpɛri niriba yɛla la, bɛ ti zaŋ la hankali shɛli lɛa ka a zaŋ li kpɛna yili ŋɔ ka n ti bi baŋ di soli. Ɛhɛn. Di zuɣu man ni ku deei. Di ku nyɛla biɛla biɛla shee so. A ti kɔbu maa mali mali. Ah, n ni zaŋ li chaŋ. N ni chaŋ bi maali bin maa. Ah, ka ŋɔ ka na ka ol maa. Yaa saha dini n kuma maa. Dini. Ka wula. Wai. Wai ba. Wai ba. Wai ba. Duya. Olma maraba. Wai, man bani kanna ma. Wai man ni kanna ma dole. Kada su. Amaraba. Ngoya, ngoya. Wai, a ba mu. An kan shan ta ba mu ma. Shima shima shima. Ka sai. Shima. Ti shine. Oh, oh. Shima shine kan boko ta na. Shima shima shine kan boko. Alexander bane. Eh, shine kan boko ta. Oh, oh. Ah, ka sai. De luya za. Oi ba. Oi. Kara kurgudun doyen mo. Eh? Lama, dama kurzum kurzum ku yawa wani. Oi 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 oi. Na yil pale. Amun kai. Oi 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 la ta mama. La ta. Oi, tinna ta so so. Na. Oi. So so. Kace oh oh. Ma ku to jin ba. Na be. Oi. Kai kai gobi. Eh, oh. Shima wannan. Aba. Wai wai wai. Shima shima yin shi. Ai man ku to jini. Shima to. Afa. Kwamba. Kwamba. Dan ya da kunya da mun wa na ko yanzu mu. Zan bi. Eh. Ah, oh. Maruza. An ba la manga. Ba ta ta. Wala de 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 zaba. Ah, eh, shan na biyan, shan na biyan. Jam tu. Ai lumari na biyan wa yin bar yin bar. Koi koi. Koi. Na. Koi. Mfanya mijin mijin mata. Koi. Na wuce. Ami ami. Ami da ju. Mama da duwan shirnya. Mama da kun yare. Wai Yin da yukun fana. Shakam. De de de. Yara din yan dushi. Eh, ai babar songuna babar songuna biya. Eh. Oh. Alo, alo, alo. An shi hatu ban kina ma. Wai, manu ku shi da bo suna sha ma man ba nula man ba diam me. Oh, to. Wai. Ba sai. Ba shi na wahala ni ba duk lala. Ba ta yo. N ta ŋɔ maa din guumba. Eh, to to ba. So da share. To tan. Wai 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 a gwar na gwar na. Sun ka ta nyama. Yarga ka zo sun na sai. A ka zo sun na sai. Eh. Nunda. Ban shuru, ban shuru. Nunda. Ngana di shamba. Ayaka, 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 ayaka. Wai, mboka. Wulaka. Yaka wani wani ya. Ya wani ma yina. Eh to mo ya. Ke ka do mi to ka eh amama won to nya da. Ne je te nya. Eh, no ne, cha ke te nya. Am je la. Ke ka te. Abba, abba. Wura nya ba. O duro sa. Akutu te. Oh, zozo amama ilan do zama ku to la nyo. On nya bibla mana suwo kom. Hal ko to zuwo an nya ban sha zuwo ka a a no so har zuwo ma. Mana nan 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 la hal ka tin ya ro ma. Kara amama so ma ku to la nyo la. Ni nya a ku tooi kpe nti nya a bia zaŋ li la. A ni daa nyarila saha shɛli, ma ka ku tuui. Ni tooi nyɛ o zaŋ. Domi a niŋ maa tooi. A ni daa nyari li, o ma, a a a a, o ma ka o. Hey, gentleman! Gentleman! Eh, hola. Nyin ka ʒiya guli maa. Hola. Eh. Man yi mana yi tam tuma, n nya duu ba. Eh, zaŋ kuɣu maa mali mali ʒini na kpe ka ti to ka ti to yina. Alaafee. Oi, ka ʒi je nyama. Naawuni zuɣu. Amaa man di o wahala pam. Di zuɣu Naawuni zuɣu ni di amaa ma wahala shɛli maa, nir kam ŋun ti niŋ a, Naawuni zuɣu yi bi yil o mia. Shee je nyama ba bihi ni. N di amaa ma wahala pam. Bia maa nyama o ma o ma ni kpi ka chɛ o ti ma n ni zaŋ o di wahala shɛli Naawuni kɔŋko m-mi. Ka wula? Ni bɔla maa alaafee ka n bɔla maa. N sa ʒila kpɛŋɔ maa n yuundi dee yila yi bɛ ŋmɛri yilanima ni TV ni. N ku wum ni ti wum n ti wum ŋuma ŋuma n wula ŋuma ŋuma maa di bi yuui biɛla n ti wum hɛi aje huu ha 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 n gbuni n gbuni n gbuni n bi n duli n duli ka n kpe ka wum li ka n ku ʒi kpe ka wum li yila dundɔŋ ni. A nya yuŋ maa wal shɛli din sa pɔha maa nyama ni ʒiya ŋɔ n tumla Savannah Construction n tumli mi ka tum Lidra Construction Lidra Construction n tumli mi ka tum Jessican Construction ka mi manhole manhole waligu Naawuni ni di gbiri manhole o di waligu bela di ko nyama bɛ gbiri gballi ka siɣiri maa di waligu bela di ko. A gba labu, a nya wali shɛli din sa puha maa, a bi yɛli ma di yɛlimaŋli Naawuni zuɣu, a ti kpi, a ti kpi. Ŋun na kpiiri na, nimbili yini la ŋun lihiri niriba ka bɛ kpirila Naawuni o n ya. Last of, last of ka dee ka yila ka n sa yuuni TV ni ka di ka ti wum lala vuri maa kakana maa. TV maa a ni lihiri maa, yili ŋɔ din niŋla di binshɛɣu kam waliwali duu kam malila di dee. Di line. To ŋɔ eh. Di zuɣu ti sani maa ka VRA niŋ yaa gbaai n kpihi. Eh to VRA kpihiya o. Ghana Water Company n kpihili o. Sadalmi nim kpihili bee Sojee nim kpihili di bi shihi ma n luɣ shɛli. Amaa n lee bɔri ni n yɛla a ni nyɛ bia maa a ni daa yɛn bo o ti daa ma ti daa ti ni daa tɔɣisi shɛm ti daa yaa ni a kahi A daa yɛn kahi yɛn a mi kuna n bi chɛ a domi nyɛ ma ni yɛri kpari mahi chaŋ. N ŋɔya a bi chɛ ma n mi lala to amaa n yɛlimi yɛn ni pahili. Naawuni zuɣu yɛn ridila ni yɛn kari man budget. Wula budget? Man daa yɛn nyɛ chinchina ayɔbu. Chinchina ayɔbu. Binshɛɣu kam ayɔbu, namda ayɔbu. Namda diba ayɔbu, bɔbsi ayɔbu, binshɛɣu kam ayɔbu yɔbu. To pumpɔŋɔ a ni pahi ayɔbu yɔbu. A daa da chinchina ayɔbu, a yɛn pahila chinchina ayɔbu. Hali jompa shɛŋa n shɛn ti ma, jompa diba.